Nyob zoo na, nyob zoo os cov me phooj ywg, hnub no ces kuv xa ib pob tshuaj li no mus rau kuv ib tug niam tsev na. Nej leej twg hais tias tab tom yuav tshuaj ces kuj muaj mob ces nej tab tom muaj muaj mob nej xav siv kuab tshuaj ces nej hu tau rau kuv niam tsev Lauj, kuv zoo siab tos txais nej txhua lub sij hawm na. Hnub no kuv yuav xa ob pob tshuaj no yog rau qhov hais tias kuv twb muaj hnub no ces kuv kuj tau xa hais tias li plaub pob tshuaj, yog peb pob rau kuv ib tug niam tsev ho ib pob no rau kuv ib tug niam tsev los nrog rau pob no na. Kuv ces kuj tsis tau siv pob tshuaj no li thiab yog tab sis kuv tus niam tsev no ces nws ho kuj nyiam siv txog pob tshuaj no thiab no ces pob tshuaj pleev ntsej muag no thiab ces kuv xa li no mus rau nws na, xa no mus rau nws. Kuv yuav los npaj khoom xa, los npaj khoom xa no mus rau kuv tus qhua na. Nej leej twg tab tom xav tau kuab tshuaj coj mus kho mob, nej muaj mob ncauj plab los yog hais tias mob leeg mob hlwb los yog mob li cas los kuv muaj kuab tshuaj tag nrho na, kuv cov kuab tshuaj nyob rau ntawm no na yom. Nej cov niam tsev uas nej tab tom tos tos seb puas muaj ib tug tshuaj los mus kho rau nej tus mob no ces txhob ua siab deb os, los koom tau kuv niam tsev Lauj, kuv muaj kuab tshuaj rau nej txhua leej txhua tus na. Yus muaj mob ces kav tsij los siv kuab tshuaj, kav tsij los kho yus tus kheej. Yog koj tsis kho koj tus kheej ces koj yeej yuav muaj mob tshaj plaws, koj mus ua tsis tau noj tsis tau haus na yom. Ces yog hais tias koj muaj mob lawm ces kuj txhob ua siab deb, los nrog siv tus kuab tshuaj ntawm no, nws yeej pab tau zoo tshaj plaws li thiab na. Nws pab tau zoo tshaj plaws li. Yog nej leej twg hais tias xav tau kuab tshuaj coj mus kho mob los yog nej xav tau kuab tshuaj coj mus ua lag ua luam los nej kuj hu tau rau kuv niam tsev Lauj na. Kuv zoo siab tos txais nej txhua lub sij hawm li os. Es ntawm no yog kuv cov kuab tshuaj uas hnub no kuv yuav xa mus rau kuv ib tug qhua na. Nej leej twg hais tias xav tau kuab tshuaj los kuj hu tau rau kuv, kuv zoo siab tos txais nej txhua lub sij hawm na. No yog kuv ib tug kuab tshuaj, nws kuj yog ib tug kuab tshuaj zoo heev li na, zoo heev li ces nej leej twg uas xav tau kuab tshuaj ces hu rau kuv niam tsev Lauj na. Yus muaj mob lawm ces kav tsij kho yus tus kheej, thaum uas yus tseem mob me me txhob cia yus mob loj loj. Yog hais tias yus mob loj loj lawm ces yus yuav mob loj loj lawm ces yus yuav laj laj kho tau yus tus kheej na, yuav laj laj kho tau yus tus kheej zoo thiab. Ces thiaj li yuav tau los mus kho. Thaum yus mob me me li no ces yus kho me me xwb, yus haus tshuaj tsawg los yus yeej kho tau yus tus kheej zoo. Ho thaum koj cia koj mob loj loj lawm, koj mob ntev ntev lawm no ces yus yuav siv tshuaj ntau ntau thiab yus tseem yuav tag nyiaj ntau dua no thiab ces kuj txhob ua siab deb na. Yog leej twg muaj mob los ho nco ntsoov hu rau kuv niam tsev Lauj na. Kuv muaj tshuaj xa rau nej txhua leej txhua tus na. Ib yam li hais tias yus muaj muaj mob lawm ces yus txhob xav hais tias ntshe tshuaj kim kim yus yuav tsis tau na yom. Yus muaj mob lawm ces yus yuav tsum nco ntsoov hais tias yus muaj mob ces yus yuav kho yus tus kheej no na, yus yuav kho yus tus kheej, es yus thiaj li yuav tsis muaj mob, yus thiaj muaj lub dag lub zog na. Nej txhua leej txhua tus cov me niam tsev, hnub no ces xa tshuaj lawm, yog nej leej twg xav tau tshuaj ces kuj hu tau rau kuv na. Kuv muaj kuab tshuaj xa rau nej txhua leej txhua tus los. Yog tias xav tau ces hu na. Xav tau kuab tshuaj ces hu rau kuv, hu rau kuv, kuv xa rau nej txhua leej txhua tus na. Li no, xa kuab tshuaj no na, nej leej twg nyiam ces nco ntsoov ib kuv niam tsev Lauj na, kuv xa rau nej txhua leej txhua tus na, nyob zoo nej os.